Somebody type, Lava ask her if Tommy Lee piss pon her. Yuh know, I don't know you in real life. You have never seen me in real life, Twep Twep. And Twep Twep, if mi nah no batty, memba dem seh when yuh nuh born, yuh haffi blind. Mi father a Chinaman inna real life, nuh Twep Twep. That's why mi yeye dem cut crossway. Yuh understand? But yuh seh yuh and I, yuh da suck Tommy Lee, yuh woulda nah let him go something and whatever, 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 and she know yuh. So, a weh yuh name, the Lava? This is an interview for me. Yuh want interview me now? No, no. Ask a question. Wait, dem ask a question, I'm gonna answer the question then. Because mi nuh understand this. Alright, listen, hold, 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 hold. Yeah. You know, do you know Twep Twep? No, I don't know her in person. Let me tell you what happened, Lava. It's like, I'm not even gonna explain myself, you know. I'm not even gonna explain myself. Twep Twep seh mi a lie. When mi a, Twep Twep, have I ever seen you in person, Lava? Do I know you in person? But mi know yuh pon Chat and Laugh, right? Mi know yuh in person, Lava. Yuh ever see mi in person? That means seh yuh know mi. Yuh talk to mi every night. That means seh yuh know mi. Yuh don't know mi in person. Yuh only know mi over the live. No, but she seh she see yuh inna di bed. She seh she see yuh inna di bed. See mi inna which bed? Lava. But that's what you interested, right? Hey, Lava, yuh see who never see mi inna Tommy Lee bed, and who never did have a Itel phone dem time deh. Oh, so it's a video. So it's a video that No, mama tell yuh what happen. Mama tell yuh what happen. Twep Twep, baby, up there right there. Mama tell yuh what happen, Lava. Because we can reason. Yuh understand? Everybody have a story, and it's not like seh mi ever come over here and go like mi better than nobody, yuh know. What happened is, right? Dem seh mi never explain. Alright, what happen is, right? Yuh see what a gwaan right now with Twep Twep? Twep Twep a move like one likkle jealous side chick or one, mi nuh know what happen to Twep Twep. Right? Okay. Mi a suck Tommy Lee hood. So the picture weh come out now, everybody tek it and run with it like seh, oh my God, at the end of the world, the girl a suck Tommy Lee hood. And that was just it. Mi never get no bash fi it because it did that all over social media and people literally flag it down. It was nothing, and a like seh one picture did come out weh mi a nyam shit. Yuh understand? So that's how it happen. The picture come out and that was it. That's not a big deal. Mi nuh need fi explain nothing to nobody 'cause mi don't even know weh fi start. Twep Twep a cuss and a gwaan. It's not a competition fi seh who win nothing or who nuh win nothing. Mi don't even know weh fi start because first of all, mi nuh need fi come here fi explain myself. 'Cause mi nuh know weh this, mi nuh know weh all this for. Yeah. All this for, mi can't, mi nuh know weh fi start. A Lava fi go ask the question dem. Because if a this fi Twep Twep, Shan, Shan. So basically then now, what Twep Twep a talk about, she was a talk off of the picture weh she see then. Yes, she a talk about the picture weh she see because the reality of it, Lava. Mi know the girl weh Twep Twep deh weh name Jomo. Yuh understand? Mi know Jomo from Jomo a bag bwoy. From Jomo did deh one go-go girl weh name Tracy. And she used to walk down. What you mean by bag bwoy? She did deh one go-go name Tracy, yuh understand? And every night when the girl a dance a Palais Royal, she used to sit down like a security and wait pon the girl fi the girl done work. And when the girl done work, she tek her bag and walk with her bag. So it's a bag bwoy. Yuh understand? Mi know Jomo from dem long, long time. Dem mi know her as Jody, a matter of fact. One likkle suck out, dry up idiot butch. Jody. Anyways now, yuh know Facebook a Facebook, and inna the LGBT world, it's a big community, yet it's a small community. Jomo a one a dem likkle butch deh, weh yuh know when yuh always comment pon people picture and dem comment back pon yuh picture and then yuh run inna people inbox offa dem story. It's a situation like that. Safe, safe, safe. Never yet once seh, "Jomo, mi want yuh," or "Jomo," she's not even my cup of tea. Yuh understand? What kind of tea you drink? Yuh understand? So, mi drink coffee. Okay. So, this weh she a talk bout look woman and don't look woman, and she block mi offa WhatsApp. I am so lost. Because when mi realize seh Jomo come off a my WhatsApp, it's like mi a tell myself seh when people go a small island or big foreign, dem always change dem number. It's not a big deal. If mi fi scroll over right now inna Snap Snap, up until today day, Twip Twip supposed to send mi one snap request. When mi don't accept, yet still Jomo deh pon mi Snapchat. Yuh understand? So mi nah look pon it as nothing. Mi nah follow dem up, mi nuh business bout dem. This a warrior, this a whatever wah gwaan, irrelevant, because mi nuh understand wah gwaan. At the end of the day, she dash weh di belly and mi write something in the comment, she tek it up and dat hurt her. She have her likkle trolls dem in here, but mi nuh understand the reality of it. Lava, I do not know Twip Twip in person. And yes, okay, there was a photo of me and Tommy, but so what? Mi used to fuck the man. When mi a fuck the man, Twip Twip never a fuck the man. When mi did a fuck him, Twip Twip never a fuck him. So mi nuh know what the big commotion for. Mi nuh understand. Mi nuh come here for the back and forth and the explanation thing, but like, all of this is so fucking irrelevant. Yuh understand? And a nuh like dem tek no dead off a mi. She so up bout Jomo, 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 Jomo. Like, I don't give a fuck. No, no, calm down, calm down. Yuh seh you can't call anything but don't call Jomo. That's what she said. Mi nuh give a fuck bout Jomo. Mi nuh give a fuck bout Jomo. She a talk bout Star Blaze. If I go Google Star Blaze and look pon Star Blaze and look who the fuck is Jomo. Yuh see, sometime, Lava, yuh see, what is understood, yuh don't need to fucking explain. Yuh understand? Mi nuh need to explain my life to sell fuck Twip Twip. Anything weh Twip Twip waan do or waan seh she do, mi nuh need to explain my life to sell fuck Twip Twip. Yuh understand? 'Cause mi nuh know weh this for. Yes, mi keep on seh mi don't do drama, but at the end of the day, if yuh ever sit down and mek somebody a ride pon yuh back, ride pon yuh back, ride pon yuh back, yuh haffi kick dem off, right? At It's Princess Baby. Mi don't do drama, but Twip Twip come over here, bite up her gum and a gwaan the most for what? For what? Sugar inna baggy or fucking dirt inna baggy, mi nuh know. Mi nah go come beat up my gum, 'cause mi just disappoint a bag a people already, yuh know. And mi nah go do this. And a true Lava seh unu fi come over here come talk bout something, mi not even go touch a next topic because it a go mek mi look fucking, fucking bad. Yuh understand? Mi not even go go down the road deh. At the end of the day, Twip Twip do not know mi in real life. Mi never see this girl yet inna real life. I even what day, she have a sister. Oh, mi and that girl start chat back to, she have a sister, right? Mi don't even know her sister, but like her sister did a go through some likkle fuckery pon Facebook. And yuh know, mi comment under her thing and give her some likkle inspirational advice, and then Twip Twip come inna mi inbox and she was like, "Shan, yuh nuh remember mi?" And mi seh, "No." She seh, "Girl, look pon mi picture good, a mi, Maya, from inna the family group. Add mi pon yuh Facebook." So mi go pon Facebook, mi look pon her picture, then mi seh, "Oh, a yuh, mi remember yuh." And mi just add her, and that was it. And then she seh, "Send mi yuh number," mi and her deh pon WhatsApp, and that was just it. A nuh nothing big. Hello, at me. Mi nuh care, but at the end of the day, it's like all of this beat up gum. Twip Twip a gwaan like seh a mi cut Jesus slippers, or mi seh something wrong, or mi seh something bad. Yuh notice mi over here, mi not even a talk bout the piss pot nothing. Mi not even a cuss bout that, that fly outta my ears. So a same way seh if I let go the dash up belly sitting, I know seh a your truth and accept it. It's your fucking truth. This need fi fucking sell. Oh, yuh nah admit. Hello, Shan, oh, yuh nah admit seh yuh did inna the fuck group. Since mi deh all over the place, if Lava ask mi all the right questions, mi will answer the questions dem. 'Cause mi deh here fi tek the floor. Dem a right seh if yuh not inna the same fuck group. Yuh and Twip Twip. If mi not inna the same fuck group. Your family fuck group, yeah. Yeah, mi not inna the same group, but mi don't know the girl. Alright, there's a thing like this. Nuff a the girl inna the comment right now, deh inna the group, right? Lava, yuh a top. But no, but we don't know each other. No, wait, no, no, yuh come in. Send message. Whole heap a di gyal dem right yah so inna di group, yuh know. Whole heap a di gyal dem right yah so did inna di group. Wi a talk bout something from 2014, Lava. A 2020 now. Wi a look up pickney dem time, 2014. Yuh understand? Right. So at di end a di day, one group did build, him was di only man, and maybe about 20 a wi or 30 a wi inna di group as woman. It wasn't even about him. It was all about, alright, him inna di group, yuh know him a artist. When him nuh in deh, di whole a wi as woman a rapport and a introduce wiself to each other and likkle jealousy gwaan because yuh know di man have him likkle favourites and this and that. It's not a big deal. This is not even about Tommy. Yuh understand? But a just dat, so mi nuh know weh di all a dat vengeance deh a come from wid Twep Twep. Mi nuh know weh Twep Twep know bout mi inna my mouth. Minus Star Blaze, mi nuh know which bitch Twep Twep can find. She seh, is a thing like this. Yeah, inna Jomo inbox. And yuh a friend and that she Mi a look Jomo, mi coulda never, Lava, I swear that. Mi inna Jomo inbox, yuh see insecurity gyal like Twep Twep, a go always inna problem wid anybody come inna dem butcher, dem plush inbox. She insecure. Alright, remember Lava, remember mi a Chiney, right? Remember my body flat. Remember mi have a cocky surgical lips, 'cause my lips dem big and plump, right? Somebody type, Lava ask her if Tommy Lee piss pon her. Yuh nuh haffi answer dat question, yuh nuh haffi answer it still. Alright. Hold on, Lisa Bless ask a question. Lisa Well Bless. Yuh nuh haffi answer dat question still. Mi not even gonna answer to no fake page right now. Now, Lava ask mi di question dem and mi a answer, yeah, man. Because at di end a di day, Tommy never piss pon yuh yet? If Tommy ever piss pon mi, no. Okay. Who da person, da Lala Pretty Lips, a who dis? 'Cause yuh keep on talk bout Lala, Lava ask a bloodclaat question, Lava ask a bloodclaat. Let mi type in yuh name first, my girl, 'cause mi type in it. My good phone, see, my good phone. See dat three camera. Yeah. Lord have mercy. Look how mi always a run from Lava live. See dem load up there, mi deh over here. Alright, Twep Twep. If Tommy did piss pon mi, him did haffi piss pon yuh too, 'cause yuh did haffi deh deh fi get some a di fucking piss. Mek wi talk now. If Tommy piss pon mi, him haffi piss pon yuh. Mi, wait deh. Nikki Black seh something bout bad man, right? I'ma come over here and talk a story, and I said mi don't want call di person name, but mi a go seh Chop Chop. Chop Chop is not a man, yuh know. Chop Chop is a butch, yuh know. But true yuh done a seh Chop Chop, mi seh mi run wid di name Chop Chop. Mi never a talk bout a man. So when mi a talk bout di incident weh happen wid di three gyal dem, mi a talk bout something personally weh happen to mi. I didn't say it was a man. But yuh see, sometime when yuh a talk, some people get it twisted. Mi nuh even come over here and seh dildo. Yuh see when mi a talk bout dick, sometime a di fucking dildo mi a talk bout, but mi nuh have time fi explain nothing to nobody and a seh di dildo. What kind of question unu ask di girl again? Unu ask some, all unu take di same fucking question. Mi ask di girl question. Mi nah seh no more question. Mi ask di girl. At the end of the day, I don't know Twep Twep. I don't know Twep Twep. No, if yuh hear bout her name, if yuh know bout her round di family time dem deh. Yeah. But yuh never see her then. But when she never have a name Twep Twep dem time deh inna di group. When she inna di group, she must name Maya. So when dis all Twep Twep alter ego come bout, mi never even know who was Twep Twep. And when mi look pon her picture and see a di same fucking girl, mi seh, "Alright, Maya is Twep Twep." Yuh understand? It's a name change. Yeah, she did name Maya. Mi never throw a penny her inna di group. 'Cause yuh know when yuh inna group, yuh have yuh likkle person dem weh yuh cling to, yuh have yuh people dem weh yuh nuh like. Yuh understand? Yeah, so mi don't want call some people name fi mek some people get inna trouble, yuh know. No, I don't call nobody name. Some people, yuh know. Tommy Lee name, I call quite a few. But at the end of the day, it's like, mi just nuh understand dis. Mi hear, wait deh. Di person seh, Ed side, mi hear seh man piss inna her mouth, ask if a true. Ask Twep Twep if a true, 'cause she did deh deh. Alright then. Let me call. Yo. Mi hear Twep Twep, 'cause time a run out, time I have to go work. 'Cause unu nah pay mi over here. People not pay me, really love this, you know. Mi really fucking love this. Yeah, we just call Twep Twep and we just polish off this and wait again until Wednesday. Alright then. Lord have his mercy. Weh she a try seh she don't know mi as Twep Twep, seh she know mi as Maya. Twep Twep a 2020 then, Lava. Goody, I tell yuh piss inna yuh mouth, yuh know. But guess what? Mi never get no piss inna mouth, 'cause yuh have him own the toilet. Yuh a him perfect toilet. Jesus. Yuh a him perfect toilet fi true. Lava. Yes. Mi a bit straightforward wid yuh and mi a tek it serious now. So when it come as some woman, Right. Mi nah run no joke. I know that. At the end of the day, come fi mi, don't come fi mi woman. Joe man a style yuh, and mi a talk bout yuh. So when yuh a go get up and talk bout bag this and bag Ray and bag T, remember seh, yuh know, a whole heap a gyal cocky up inna bloodclaat Palais Royal, yuh know. When yuh come over here, yuh contradict yuhself and yuh seh, "I don't know her. I never see her in real life yet. I only text her on Facebook," right? Then now yuh a go switch yuh mouth and seh, "I was in the group, 20 of us," and yuh was denying the group at first. So weh yuh do mi, if yuh know mi or yuh dream see mi? No, mi a ask yuh, yuh know mi or yuh dream see mi? Or yuh seh yuh afraid fi call certain people name 'cause yuh nuh want dem get inna trouble. Tommy Lee is who? Sparta! Yuh notice how mi come clear the air? Mi seh the two a wi tek the same people dem and none a wi never get zinc. Wi never get nail, wi never get cement nor Mi nah lie, shut and laugh. Have a So what is it wi afraid fi talk about? Weh yuh afraid fi talk about? You's a wife? You's not a wife, girl. You's a perfect piss pot. You're one of the old time chimmy dem from inna 1992, girl. A yuh alone get piss inna mouth, girl. Yuh a go tell people, yuh come pon live and seh one picture come out wid yuh. Is a video come out wid yuh. A video come out wid yuh. And inna yuh nose the last come reach. What yuh trying to say? Eh? Yuh come over here and talk bout sell pussy and this and that, Shan. This is why I run away from the group. Because guess what? Him name did hot, and him did a mek a likkle money, and all him want was free fuck. So I give him it two time, and mi seh, "No money nah run from mi, run from it." But yuh stay inna it because yuh like the freeness. Girl, mi like to fuck and collect mi hand dem ever out. I'm a beggy, blind, petty, dirty, bloodclaat Meggy. Yuh understand? You's a rainbow toilet, Shan. You's a rainbow toilet. So when yuh come over here, fix up yuh word dem and a gwaan and a rate. Yuh eat mi dictionary. So when yuh come over here now and insecure girl, the fact is, Lava. Mi see her back pon Facebook when she comment underneath mi sister post, when mi sister did a go through her thing, whatever, whatever. And yes, I did text her pon Facebook and mi seh, "Shan, yuh nuh memba mi?" And she seh, "No, mi nuh memba yuh." And mi seh, "A Maya." And she seh, "Oh, Ras, yeah, mi memba yuh. Wah gwaan? Long time no see, reh, reh." Which when she come tell mi seh she a breed, she pregnant fi the butch. Mi nuh know how Dildo breed her, yuh know, 'cause long time mi a beg Joma breed mi. So mi a wonder how Dildo breed mi. So there is when mi and her have one good conversation now, and mi and her a talk back over. She a remind mi back bout the group, and mi a remind her some things. And mi a seh, "Shan, mi know mi rub yuh out inna the group," and she a seh, "Bwoy, yuh did vulgar, yuh know. Reh, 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 no, Shan. Mi never did stuck wid Tommy Lee. Mi only go three time. If a nuh three time, a two time. Shan, mi nuh come pon it. Yuh see one thing wid mi, people hate bout mi. Mi a tell, mi don't tell lie. And yuh see, all if it sound disgraceful, I'm going to talk the truth, because at the end of the fucking day, you're not paying my bills. I'm a free fi talk anything weh mi want talk. If yuh don't like it, yuh just don't fucking like it. Mi never did a go stick wid the Sparta devil because him don't give money. Him mean. Him mean like goat. Yuh understand? But yuh stick around, Shan, because yuh like clout. Yuh love all up inna man. Yuh deh wid the man and yuh still a, yuh haffi a hide. How that part deh go? Yuh deh wid him and yuh haffi a hide. Yuh haffi a lick pussy clit and a chaw pussy gum. How that go, Shan? Eh? Yuh a go seh, if him piss inna your mouth, him piss inna my mouth. No bwoy cyaan piss inna my mouth, Shan. Any bwoy piss pon mi, a destruction that fi life. Destruction that fi life. Yuh know how much bloodclaat destruction a come out of him piss? Piss when yuh piss out of yuh hole or yuh hood, yuh a let out one bag a stress, girl. A bare stress fi run down pon yuh face, girl. Yuh haffi go dig up back yuh ancestors dem, girl, and ask dem bout the chimney pot, girl. Oh, yuh fi come over Lava Live a promote this girl. You are Tammy perfect, golden bloodclaat toilet. Girl, don't do that, girl. So when yuh hear mi come, when yuh come over here, yuh a go talk things like seh yuh want people fi know seh, girl, yeah, mi a nuh groupie. Yuh a di only groupie fi Sparta. Mi is not no groupie. All a di girl dem weh deh inna di group deh pon di live a 21 a wi. Not 20, Shan, don't get it wrong. 21 of us was in the bloodclaat group. So di whole 21. So di whole 21 a unu Tammy leave up. Di whole 21 a unu. Yeah. Big up. But she alone get peace. Well, I'm big up Tammy Lee. And a golden shower, stress shower, stress. STRESS, a stress shower she get, not golden shower. When people a piss, dem piss out everything out a dem stress, bad mind, corruption, all type of the above. Yuh get everything inna yuh face, girl. That's why yuh can't show yuh face. And juice and juice and liquor. Juice and everything yuh get down inna yuh face, girl. So nuh come over here, come go like mi and yuh a di same thing, girl. Mi and yuh a nuh di same thing. Mi just a get up, go, go, a try mek life fi myself, girl. You's a walking bloodclaat entertainer pussy weh nuh cut no dub yet, 'cause yuh pussy come like a mixing bloodclaat board. Don't call woman name inna yuh mouth, girl. Man, that girl a seh she's a get up, go, go, a try mek life. That's it. Louder. This girl is a walking pussy entertainer. I'm out. No dub. Mix and pussy a mix and Bloodclaat. Come on, man. Yo, I don't know that girl a call that a while ago. That girl dem tough. A lesbian dem still.